Hydrostatyka. Dominik Urbaez i Damian Wiśniewski. Doświadczenie pierwsze. Wirująca butelka. Materiały. Duża plastikowa butelka, mocna nitka i statyw. Przebieg doświadczenia. Wlewamy wodę, wieszamy butelkę na sznurku, zakręcamy sznurek i puszczamy. Obserwacja. Gdy zaczniemy kręcić butelką, wprawiając wodę w ruch obrotowy, natychmiast wewnątrz butelki powstanie wir. W obracającej się butelce możemy zaobserwować coś na wzór wodnego tornado. W zależności od tego, w którą stronę zakręciliśmy butelką, nasz wir będzie lewo lub prawo skrętny. Wnioski. W wirze wytworzonym w butelce prędkość wody przy ściankach butelki jest w przybliżeniu równa 0. Natomiast im bliżej osi wiru, tym ich prędkość liniowa jest większa. Jeżeli więc widzimy na rzece jakiś duży wir, to można wnioskować, że pod powierzchnią wody w pobliżu tego wiru znajduje się jakaś nierówność. Z kolei tor cząsteczek wody, jak łatwo wywnioskować, jest spiralą. Doświadczenie drugie. Woda i whisky. Materiały. Woda, alkohol, whisky, 2 kieliszki oraz karta kredytowa. Przebieg doświadczenia. Do jednego z kieliszków nalewamy do pełna wody, do drugiego whisky. Przykrywamy kieliszek z wodą kartą, odwracamy i stawiamy na whisky. Powoli przesuwamy kartę. Obserwacja. Po odsunięciu karty, tworząc punkt styczności obu cieczy, początkowo obserwujemy dyfuzję i mieszanie się zawartości jednego kieliszka z zawartością drugiego kieliszka. Szybkość tego zjawiska zależy od tego, jaką przestrzeń stworzymy między kieliszkami. Po chwili okazuje się jednak, że cała ciecz z górnego kieliszka znajduje się teraz w dolnym, a z dolnego w górnym. Nastąpiła zamiana miejsc obu cieczy. Wnioski. Ciecze zamieniają się miejscami ze względu na różnicę gęstości. Ciecz o mniejszej gęstości ucieka do góry, natomiast ciecz o większej na dół. Doświadczenie trzecie. Napięcie powierzchniowe. Materiały. Szklana miska, woda, penseta oraz igła. Przebieg doświadczenia. Nalewamy wodę do naczynia, pensetą kładziemy igłę równolegle do powierzchni wody. Obserwacja. W tym doświadczeniu obserwujemy działanie występującego na powierzchni wody napięcia powierzchniowego. Położona na wierzchu igła utrzymuje się na wodzie, pomimo że jej gęstość jest większa niż gęstość znajdującej się pod nią cieczy. Należy zadbać jednak, aby igłę umieścić na wodzie poziomo, gdyż tylko w takim wypadku będzie ona pływać. Wnioski. Istnienie napięcia powierzchniowego jest konsekwencją występowania sił międzycząsteczkowych. Na powierzchni wody tworzy się coś w rodzaju błony, na której możemy położyć lekkie przedmioty o gęstości większej w porównaniu z wodą, np. żyletkę czy igłę. Napięcie powierzchniowe możemy zlikwidować dolewając detergentu, likwidującego siły międzycząsteczkowe wody. Doświadczenie czwarte. Prawo Archimedesa. Materiały. Miska z wodą, moneta, piłeczka ping-pongowa oraz kawałek drewna. Przebieg doświadczenia. Nalewamy wodę do naczynia, sprawdzamy osobne zachowanie przedmiotów po delikatnym położeniu ich na powierzchni wody. Obserwacja. W doświadczeniu tym obserwujemy zachowanie się ciał w zależności od ich gęstości w naczyniu wypełnionym wodą. Na ciało zanurzone w płynie działa pionowa skierowana ku górze siła wyporu. Wartość siły jest równa ciężarowi wypartego płynu. Wrzucone ciała jednak różnie się zachowują. Wnioski. Jeśli ciężar ciała jest większy od siły wyporu, to ciało to będzie tonąć. Jeśli ciężar ciała będzie równy sile wyporu, to ciało będzie zanurzone na stałej wysokości. Natomiast jeśli ciężar ciała będzie mniejszy niż siła wyporu, to ciało to będzie pływać po powierzchni wody. W tym miejscu należy zwrócić uwagę na bardzo ważny fakt. Siła wyporu nie zależy od ciężaru ciała, a od jego objętości. Wypór równy jest ciężarowi wypartej cieczy, a nie ciężarowi ciała.